Ya ke result jangka SSLC arca opsan là benar baik bak mentak sengi. Kepala long arbenai muswa ya kepala cukup benar hak senam kibala dap. Kata hak tayo ke bakhadu jong ubenai jemang ne hak tayo ke benengkong jong ubenai jeliu. Bat kumban cukup kemau hang ne ya ke result hak senam arca opsau là benar hak opsau trek ujemang. Kat ba hak senam arca opulai ya ke result là benar hak alpun riu trek ujemang. Itu metangin baik ke ke distrik ke bapas buan bat ke distrik ke beruna dikena ke bapas ke East Karuhil distrik ke bayi kun ya kena ke exam SSLC kidon hadu lajar aspa alpun riu bat ke bapas kidai arhajar sanspa kendai puai bat ladakan ya ke percentage kiyo prapau point life way percent ke West Karuhil distrik ke bayi kun ya kena ke exam Kidon katwe hajar kendai sepak sau pulai bat kibapas kendai hajar respak katsan bat ladakan ya ke percentage kiyo prapo point sanpo persen. Kat sau Karuhil distrik kibaya kun ya kena exam kidai lai hajar aspak kendai pupra bat kibapas kidai hajar kendai sepak kat lai bat ladakan ya ke percentage kiyo prapo pra point life persen. Kat North Karuhil distrik kibaya kun ya kena exam kidai sau hajar lai sepak kendai puai kibawan cikmat lani kibapas kidai lai hajar lai sepak arpunyo bat ladakan ya ke percentage kiyo nyo pusan point nyo pun real persen. Kasau West Karuhil district kibaya kun ya kena exam kidon hadu sau hajar san sepak anrupulai bat kibapas kidai lai hajar sau sepak kat ar bat ladakan ya ke percentage kiyo nyo pusau point nyo persen. Bat ke East Kasil District kepada kebubun tam kinong yakun hakane ke exam kidon hadu khatsan hajar real spa san pun real bat kibapas kidai hadu khatsau hajar sau spa prapukundai bat ladakan ya ke percentage kiyo kendai puar point san pusau present ke West Kasil District hajar kendai spa san pupra bat kibapas kidai hajar real spa nyopunyo bat ladakan ya ke percentage kiyo kendai po point san po present ke Eastern West Kasihil District kibaya kun ya kena exam kidai hajar lai sepakat lai bat kibapas hajar arspashi po bat ladakan ya ke percentage kiyo hadu kendai pusan point san pusau present ke South West Kasihil District hajar shispa kendai po bat kibapas hajar nyopu kendai bat ladakan ya ke percentage kiyo kendai pusau point kendai pulai persen. Riboy san hajar san spa katwe ngut kinong yakun ya kena exam bat kibapas kidai sau hajar kendai spa alpulai bat ladakan ya ke percentage kilong prap kendai point lai pulai persen. Ke West Chanchahil district san hajar rupusan bat kibapas kidai sau hajar praspa rupsau bat ladakan ya ke percentage kidai kendai pun real point lai persen. Ke East Chanchahil district hajar san spa rupupra bat kibapas kidai hajar lai spa nyopulai bat ladakan ya ke percentage kiyo kendai puar point sau po bat baro kinong yakun ya kena exam hapo ke jalam kalaya kidon real pulai hajar real spa prap arngot bat kibapas kidai san pusan hajar sau spa nyo pulai ngut bat ladakan ya ke percentage haparo ke jalam kalaya kiyo prap nyo point sipo present. Katkum ka result bala penpena mata kesengi da ka embus ka districts ka bastat tam hapo ka jalam kalaya borokawai kadai ka West Chanchahil district kabloyo hadu kendai pun real point lai persen.